Zifumu wazifumu lero ndabwera ndi nkhani imene ndofunika kwambiri komanso nkhani imeneyi imveka kuyipa kwa anthu ena ndichonde akuluakulu ndikhulupireni. Nkhani imene ndokhudzana ndi Pastor Abuchi. Pastor Abuchi amachokera ku Ghana ku Achaimani komweko ku Accra. Pastor amenewa amangidwa chifukwa apezeka ndi madzi akumochali omwe ndi mmene zilili. Pali ambulance ina imadusa nthawi zonse kuchoka ku Takwa kupita ku Achaimani ndiye imadusa msewu wina pa checkpoint. Ikamadusa nthawi zonse imadusa ndi speed kwambiri ndi apolisi samayimitsa chifukwa choti nthawi zonse ikamadusa imablowa silini ngati kuti ikupita kokatenga munthu odwala kwambiri kapena yatenga munthu odwala kwambiri. Ndiye pa 20 March wapolisi mmodzi anati leroli galimoto imene ndiyimisa ndanayimisa galimoto icha. Anawafunsa mukupita kuti, ananenazo kuti ifeyo tili pachangu tikupita kwa Achaimani. Kenako anafunsa mukataniko mukatenga munthu, anati eya. Kenako wapolisi uja anafunsa anthu aja mungatsegule buti. Atatsegula kumbuyo anapezako kuli madzi ndi anafunsa mukatenga munthu koma kumbuyo kuli madzi, madziwo mupita nawo kuti. Anthu aja anakanika kuyankha chifukwa choti ananama amaona ngati apolisi aja sayipanga cheki. Kenako anapaniza ndi mafunso, ino tiuzeni kwenikweni chochitika ndi chani chifukwa choti nthawi zonse mukamadusa pano mumadusa mublowa silini ngati kuti munthu wina ali serious kapena mukatenga munthu ora ali serious. Kenako anthu aja ananena kuti ifeyo timakataya madziwa. Ndi anafunsa madziwa makataya kuti, anachula kumene makatayako. Ndi wapolisi uja anafunsa ndifukwa chani mukutha mtunda kukataya madzi kumeneko chifukwa ambulance yaniyo ndikayiona ikuchokera ku Takwa ndikutali ndi kumene mupita. Kenako anthu aja anakanika kuyankha. Wapolisi uja ananena kuti inuyo ndi kuti mumagulitsa pure water pogwiritsa ntchito madzi osakhala bwino, mumapanga mix ndipanga pure water wanu. Kenako anawamanga. Atawamanga anayamba kwadinadina. Atawadinadina anthu aja anaulula zoti madziwa timakagulitsa kwa Pastor Abuchi. Ndi anafunsa Pastor Abuchi amapangira chani, atamagwiritsa ntchito mchalichi mwawo penanso kusambira madziwa. Atakayitana a Pastor Abuchi pa 25 March anabwera ku polisi kuja amafunsa mafunso amakana, koma atadinadina anayamba kuvomera eya madziwa ndimagula ndine komanso ndimagulitsa kwa mapasta ena, imene ndi business yaine. Madzi amenewa timapangira zinthu zozizitswa, anointed water timapangira madzi amenewa ndi zina komanso madziwa timasamba pofuna kupanga zozizitswa machalichi mwathu. Anati tsono madziwa amachokera kwa anthu okufa. Anthu aja akamwalira akapita kumochali akasambisa amatenga madzi aja ndi cholinga choti azikapanga zozizitswa machalichi mwawo ndi mapasta ambiri amagula madzi amene aja. Ndiye ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti ena ake mutengepo phunziro. Akuluakulu khala nosamala, osakhulupirira munthu. Anthu ambiri amabwera ngati olungama koma ali osalungama. Mapasta ambiri apanga zinthu zonyansa, amagonana ndi ana olisaziwa mamuna pofuna kukwaniritsa zochita zawo, pofuna mapanga perform miracles. Amapanga zimenezi. Mapasta ambiri ndi amenewa amakagula madzi mu mamochari pofuna kupanga zinthu zozizitswa, pofuna kupeza mphamvu. Zikuchitika zimenezi. Akuluakulu khala nosamala. Mwachitsanzo ndiye Pastor Abuchi zimene apanga pamenepa. Amatenga madzi amenewa kumakapasa anthu azikagwiritsa ntchito, koma madziwo achoka mu matupi a anthu akufa. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Ndi akuluakulu ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti mutsegule m'maso osamagona. Pa street sipafunika munthu ogona, sikusulana akuluakulu.